Крестьян но вумурт. Удмурт калык выжыкыл. Огпол крестьян ярдурын пу кора вылэм но тӥрзэ вуэ уськытэм. Куректэ ни, пе, воргорон, синвуэз ик потэм. Со доры вумурт потэм но юа, пе: Малы вордӥськод, уром? Тӥре выйиз, тӥре! Вумурт вуэ зымем но азвесь тӥрен берытскем. Тынад-а? Юам крестьянлэсь. Ӧвӧл, та тӥр мынам ӧвӧл. Вумурт выльысь зымем но зарни тӥрен потэм. Таиз нош? Таиз но мынам ӧвӧл. Вумурт эшшо огпол зымем но огшоры тӥр поттэм. Вот таиз мынам, таиз мынам! Соку вумурт куиньзэ ик тӥрзэ солы сётэм.